Хурлӑхлӑ хыпар. Паян ирхине М-7 федераци ҫулӗ ҫинче Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ ялӗ ҫывӑхӗнче авари пулнӑ. Малтанлӑха пӗлтернӗ тӑрӑх, «Газель» ҫуран ҫӳрекенсем каҫакан вырӑн тӗлӗнче чарӑннӑ. Хыҫалта пыракан «Шевроле» ун ҫине пырса кӗнӗ. Инкекре Ҫӗрпӳ хыпарҫи хаҫат водителӗ вилнӗ. Ҫумра ларса пыракан 32 ҫулти пассажир хӗрарӑм чӗрӗ юлнӑ. Ӑна тӳрех больницӑна ӑсатнӑ. Ҫӑмӑл автомашина водителӗ Евгений Павлов 34 ҫулта пулнӑ. Унӑн икӗ пӗчӗк ачи халӗ тӑлӑха юлнӑ. Эпир, Чӑваш Ен телекуравӗн ӗҫченӗсем, Евгений Павловӑн тӑванӗсемпе тарӑннӑн хурланни ҫинчен пӗлтеретпӗр. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем водительсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Кӗркунне час-часах таврана тӗтре карса илет. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва туллин сӑнама йывӑртарах. Йӗпе-сапара техника та хӑйне ҫул ҫинче урӑхларах тытать. Тимлӗх пирки пӗр самантлӑха та манас марччӗ. Пирӗн юлташ, ӗҫтеш, тус-тантӑш Женя пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ун пирки иртнӗ вӑхӑтра калама ҫав тери йывӑр. Вӑл калама ҫук савӑнӑҫлӑ, пуринпе те пӗр сӑмах тупма пултаракан ҫынччӗ. Вӑл шанчӑклӑ тусчӗ. Вӑл хӑйӗн ачисене, хӑйӗн мӑшӑрне ҫав тери юрататчӗ. Ӑна яланах шанма пулатчӗ, вӑл яланах пулӑшма хатӗрччӗ. Анчах та шел пулин те, ӗмӗрӗ вӑрӑм пулмарӗ унӑн. Паян унӑн килне, унӑн тӑванӗсем патне, унӑн ҫемйине ҫав тери хурлӑхлӑ та йывӑр хыпар килсе ҫитрӗ. Эпир пурте ӑна паллакансем, унпа пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем. Ҫывӑх ҫыннисемпе, тӑванӗсемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтеретпӗр. Унӑн ҫутӑ сӑнарӗ пирӗн чӗрере, пирӗн асра яланах пулӗ.